Tua bel kijep gin chu naja em? Thilha thusim ana ngaikhom kit u hitin. Chule Jerry Changsan story a hung lut masapen ahile, like le subscribe hin bol dingin jong temna hi soh kei uve. Tuni hon jong thil dang seilou u chun a story langa lut pan tau hite. Nikhat hi Mimin le aloi ho mi themkhat chu kisukhom un. Akisukhom nau hin amahon jong school akai nauva chuti amu nau thu chu akihoulim un. Hitia akihoulim jing lai uva hin amahon jong tumbeh chuti akimu petpet in mun khat a chena ding hin gel uvo tin aseikhom uvin ahile, alah uva Joel chun, ahipoi, mun khat a kisei gimna internet a kamun, chule amun jong agamlha val pon, eiho langa konin chena dingin jong anomin, amun chu gari vang alut poi, hijongle amun chu kisei gimnei ahin, nidanga ana pha chun amun agimnei dan le khosung mipi masanga patna kihet gel jin, khosunga chun kithatto le kimatto anomin, chule amaho jong hitia akimatto jing lai un, khosung chu thingnoi mihon ana kap nauvin, khosung mipi koima ahingin, khosunga patna ajamdoh koima ana umpon, amunin khosung mipi ana thi gam tauve. Hijeh a chu koima in khosung chu anai ngamlou, chule amun jong sun le jan umlouvin khosung chu meiyin atumkhum jin, koima in ana nai ngamlou, chule phat jong ana phah ngamlou. Mi ache che chun boina hi ana toh teitei jeh un, chule ahinga mi ahung kiledoh alhom jeh e, ipi asei nau ham, chule amun monga khu ipi um mong ham, lhagao hitlang tahtah ham ti hi hetnomna kanei in, nache nomlou u ham tin ahin seita ahile, aloi dang hon jong, alim chu nanei em tin adong ta ahile, Joel in jong, henge, alim chu kanei e tin aloi dang ho chu avetsah in, amun chu ave un ahile, amun chu lema vet dingin jong anom lheh jengin ahile, amahon jong amun chu phat nomna le che nomna lunggel ahin nei phat un, alah uva aloi sesen jong, tun chuti imut petpet un che u hitin, khosunga chu ipi um mong mong ham, chule lhagao hitlang mong mong ham, amun chu phat nom mong e tin aseikhom un ahile, abon uva chun anom soh kei un, amahon jong, itile che diu ham tin asei tauvin ahile, aloi hon jong, jingle che diu ham, tuni lha a ikigot tup uva, tuni lha a ikitep tup uva ahile, jingle che thei chu la tin aseikhom un ahile, amahon jong jinga che ding chu pha ahin chah un. Hichun Joel in jong, iche a iche tah ngal u ahile, amun lah agamlhan, amun in gih den diu ngaito u hite, ole iti nagel em tin aseikhom kit un ahile, amahon jong, henge, amun a chun gih khom nau hite atin, ajinga che dinga chun pha ahin sah un. Hiti chun amaho jong inlang che akikhen ding kon uva hin, jingle poh thei thei hin pokhom uvo, ajan chu gih den ding ahi jeh in, chule jingkah le kisukhom nau hite tin, amaho jong inlang che in akile tauvin ahi. Hiti chun ajing ahin amaho jong Joel te in a chun akisukhom un ahile, Joel, Mimin, Lily akisukhom uva hin amahon jong, iloi dang ho hi itile hung ding ati u ham, igeidoh ahitai tin aseikhom un ahile, hiche pettah chun Kikim le Joseph jong ahung lut chet lhon in, amaho jong abon uva akisukim phat uva chun apoh u akipoh un, gari khat ahin kimat un, gari a chun khosung umna lang chu ahin jon tauvin ahi. Hiti chun lamkah ahin amahon jong neh ding angaicha ho le poh angaicha ding ho chu akipoh un, lamkah a chun akilah un, mol langa khosung umna langa chun ana kipandoh tauvin ahi. Hiti chun Gari alut lou jeh in amahon jong gari chu adalhah un, thinglhang lampi chu ahin jot pan tauvin ahi. Hiti chun thinglhang lampi ahin jot jing lai uhin, mol le lhang ho chule gammang sung lah chu anom asan, amaho jong lamkah lah a chun lim akile khom un, amahon jong ache ban chu ahin jot kit tauvin ahi. Ichan ham ahin phah jou uva hin, gampi gammang sung lah a hin in khat kisa chu ahin mun, amahon jong in lang chu anailut un ahile, upa khat lampi a ahung phei chu amun, amahon jong upa pa umna lang sang chu anailut un ahile, upa pan jong amaho amu mu chun amaho umna lang ahin nailut in, hichun upa pan jong, hoilang jon ding nahiu ham, tin adong tan ahile, amahon jong, khosung gimneina chu kavet ding kati u ahin, amun a che ding kati u ahi, tin asei tauvin ahile, upa pa chun amaho chu lungdong tah in aven, amun a ho ache che koima ahung kile ji tapoi. Tun che ding ngaito hih uvin lang, in langa kinungle jing tauvin, chuti ahiloule khosunga kona ho koima ahung kile doh ji aumpoi. Ahung kile doh sunsun jong ni ijat jou ham le ati paipai ji tai. Hijeh a chu koiman ana phah ngam lou ahitai. Tun in langin kinungle jing tauvin atin, upa pa chun amaho jah in aseiyin ahile, alah uva Mimin le Joel chun, ahipoi, keiho hin kache nom ule kahet nom jeh uva kahung u ahin, chule khosunga khu ipi mong mong ham ti hi hetnomna kanei jeh uva hung kahin, keiho in langin kile pouvinge, amun chu kaphah teitei diu ahi atin, upa pa koma chun asei teitei un ahile, Lily le Kikim chun aloiho jah chun, thil umdan hi dih thei kasah pon, in langa kile diu hitam, upa pa in hitia thu asei toh ahile atin, Lily le Kikim chun asei lhon ta ahile, aloihon jong, nangni kisan in thu hin sei sei hih uvo, iche u lhun ding bou akingah lel ahin, in langa kile ding tu hi asei phah hitapoi, ama thusei bou hi tahsan ngaipoi, che phot phot nahite atin, hiti chun upa pa chu adalhah un, amahon jong gammang sung langa khosung umna lang chu ana jon tauvin ahile, ichan ham aphah jou uva hin, anung langa chun Lily chu akinung hei in, upa pa chu aven ahile, upa pa jong adinna mun a chun ana um tapon ahi. Hichun aman jong mun khat khat na hi peh mang ahi tadem tin, upa pa umna lang chu vesot louvin aloihon nung chu ajui ta ahi. Hiti chun gal a kon chun amahon jong khojin lhah ding kon ahin, khosung chu ahin mu un ahile, khosung chu meijin atum dimset in, mei chu akai jen jun in ahile, amahon jong tun lima akimuna toh kibang in anop tou e, che loloi hite tin amaho jong khosung umna lang chu anailut tauvin ahi. Khosung alhun jouvin amahon jong in ho chu ave lele un ahile, in ho chu apha khatcha um talou jeh in, in lah a apha khat beh kicholna ding um inte, khosung alang lang khun cheseh u hitin, in khat kicholna thei ding hol u hite atin, amaho jong khosung anoi lang ajon sah un, jan a kicholna diu in ahin hol un ahile, in alah a khat apha ahin mu u chun, in lang chu anailut un, insung chu alut un ahile, insung ho chu achop lha jeng in, chule mi achen louna kum phabep pi ache tah jeh chun insung ho jong achop lhan, chule in ho jong abang ho jong amut in, amahon jong hilai hin kichol tau hite, in dang lah apha umpon, hilai hi sutheng u hitin, kichol u hite tin, hiti chun in chu ahin sutheng un, chomkhat jou ahin, Mimin le Joel le Kikim chun Joseph le Lily jah ahin, Li, Joseph toh nangni in jan a kicholna diu in sutheng lhon lang, Keihon khosung hi kave lele uvinge tin. Hichun Joseph le Lily in jong henge, khojin masangin hung kile un atin, amaho jong khosung lang jonin akipat doh tauvin ahi. Lily le Joseph in jong insung ho asutheng lhonin, jan akicholna diu mun chu agong tup lhonin ahile, kho ajin lhah jouva hin jong aloi ho lah ahung kile mong mong tapon. Hichun Lily in jong, Joseph, iloi ho hi iti hile, tuchan chan a hung kile lou lai ham? Ahile boina ahin toh u hidem, tin adong ta ahile, Joseph in jong, chomkhat ngah bou phot hite, khosunga avah lele nauva nom asah jeh uva hung kile vah lou u hinte atin, chomkhat chu angah lhonin ahile, Mimin le Joel, Kikim, in lang jona khinho thethu a hung lhai chu amun, amanin jong aloi ho ahung lhun ding chu angah lhonin, aloi ho ahung lhun lhun chun, inati ule, kicha tah a nahung jam u ham? Chule kino thethu a in lang hi nahin del u ham, tin adong tan. Hichun aloi hon jong, khosung lailunga mi khat kamu un, ama chun in lang chana hi eihin del u ahi atin. Hichun Joseph le Lily chun kicha tah a aloi ho thusei angai jing lai uva hin, Mimin le Joel, Kikim chu hamdah dah chun anui khom un, kahin dei nahi bouve, kino thethu a kahung lhai chu nangni suh kichat lhon ding kati ahi bouve atin. Mimin, Joel, Kikim chu anui khom un, Lily le Joseph chu anuisat un ahi. Hichun amanin jong, tot pat hih u hite, hung un neh ding kisem u hitin, nekhom tau hite atin. Amaho jong insunga chu alut un, insunga chun neh ding akisem un, neh ding ho alakhom un, neh ding akichoh ho chu anekhom un ahile, hiche pettah chun polanga kona mi ni pu thethu a hung lhai gin chu amahon jong ahin jah jah un, Lily le Joseph in jong, polanga lhai gin chu najah uvem tin adong ta ahile, aloi hon jong, henge, ipi ahidem atin. Hichun Joel in jong, ana um tadih uvo, kei polanga gapot inge katin, polanga lhai lele chu koi ham gave inge atin. Inchunga konin ol ol a chun apotdoh in, polang chu aven ahile, polanga chun koima la amupon. Hichun Joel jong insunga hung lelut ding ati laitah ahin, anung langa kona mi khat kino thethu a ama umna lang sanga ahung lhai gin chu Joel in ajah jah chun apehpeh na chun akinung hei in, anung chu aga ven ahile, anunga chun mi khat kino thethu a ama umna lang sanga ahung lhai gin ajahna a chun koima aumpon ahi. Hichun Joel in jong aloi ho umna lang sang chu anai phei in, insunga chu alelut in, aloi hon jong, polanga chu koi um ham tin adong tauvin ahile, Joel in jong, koima aumpoi, gancha them hi maithei ahi, hung o neh ding chu nekhom hite tin, amahon jong khoma ajin lhah tah jeh chun, agihna diu kisuhtup un, neh ding chu anekhom un, aneh jou uva hin amahon jong khosung chu anop tauve, koima ache ji lou toh, nikhat che kit nau hite tin aseikhom un ahi. Jan asot thim tah jeh chun amahon jong kichol vah u hite tin, insungin mei ati kong un, ati kong jou uva hin agihnau cheh in akijam tauvin ahi. Hiti chun jan sot nung langa hin Kikim jong jun soh a kon ahin kho ahin hen, amit chu aga hahdoh in ahile, amit ahahdoh toh kitoh chet in, jan akicholdo ding kon uva mei ati nau koma chun mi khat atou chu amun, aman jong aloi ho agihna chu aga ven ahile, Joseph alupna a aumlou phat na chun Kikim in jong meipunga tou chu Joseph ahisah jeh chun, Joseph, hibang jan sot tah a nakichol nailou ham? Hungin kichol ta hite atin, meipunga toupa chu aga hou ta ahile, meipunga toupa jong atouna a konin adingdoh in, kotphung lang chu anaiphei in, kot chu ahongin, polanga chun apot in ahile, Kikim in jong Joseph hitia polanga apot chu amumu chun, aman jong, Joseph, hoilai nache got ham, tin adong tan, ahinla polanga pot Joseph a agel chun, ama chu ahin donbut mong tapon. Hichun Kikim in jong, ipi lomlom abol hidem atin, chomkhat chu anga in ahile, Joseph chu insungin ahung lailut tapon. Aman jong lungdong tah a anga jing lai hin, Joseph hung kile talou phat in, Joseph hi khosung langa che ahidem, ale a-eh soh jeh a polanga hi pot ahidem atin, chomkhat chu anga kit in, aman jong hitia anga jing lai hin, Joseph chu la ahung kile mong mong tapon. Joseph ahung kile lou phat in, aloiho suhkhang ding atin, ahinla aloiho nomtah a a-imut chu amu phat in, aman jong aloiho chu suhkhang louvin, agihna a kona chun akipatdoh in, Joseph polanga apotna lang chun ol ol in anailut tan ahile, polang aphah a chun Joseph polanga adin chu amun, aman jong, Joseph, ipi nagel a hibanga jan hi sot tah a polanga nadin ham, ipi nachan ham, tin adong tan ahile, amasanga ding Joseph a agel chu adinna a kona chun ol ol a chun akipatdoh in, khosung sah lang chu ajon tou tan ahile, Kikim in jong, Joseph in hitia khosung sah lang ajot chu dihthei asah pon, anung nung chu ol ol in ajon tou tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouva hin, Joel le aloiho jong a-imut nom jing lai uva hin, Kikim pen git ahin jan, Joel jong Kikim pen git ajah jah hin, amit chu aga hahdoh in ahile, aloihon jong Kikim apen gitna konin kho ahin hen, amaho jong a-imut nauva kona ahung khahdoh doh uva chun, Kikim agihnan ana um tapon. Hichun amahon jong, Kikim le em, tin akidong to lah lah un ahile, alah uva Joseph jong agihna a kona chun kho ahin hen. Kikim in Joseph ana mu lou vanga, Joseph chu a-imutna a nomtah a kichol ahin. Hichun amaho jong akive to lah lah un, Kikim amu lou phat un amahon jong, Kikim le em, ajouva pen git chun ja em, tin akidong to lah lah un ahile, Joel in jong, henge, ajouva pen git kajah chu Kikim o toh kilou ve, tin asei tan ahile, aloihon jong, hithei thei ding ahi, khosung lang del tau hite atin, aumnauva kona chun kipatdoh ding ati laitah un, Joseph in jong, khongai tadih uvo, bel akijep gin najah uvem, tin adong tan ahile, aloihon jong thipchetna chun angai un. Hitia thipchetna aum pet laitah a chun, khosung sah langa konin bel chu ahung kijep tan ahile, amahon jong bel akijep gin ajah jah un. Khosung sah langa bel kijep khu koi jep ahitadem, ole iloinu Kikim ahidem, tin aseikhom un ahile, Joseph in jong, Kikim hidingin katahsan poi. Khosung sah langa achangseh a che a bel akijep ding chu ginchat umpoi. Khongai tadih uvo, ipi hile atin, amaho jong hitia aum pet laitah uva chun, khosunga konin bel chu ahung kijep kit tan ahile, bel chu thumvei kinon jel in ahung kijep in, thumvei akijep jouva hin, khosung lailunga konin khong akivoh gin chu ahin jan, amahon jong khong gin ajah jah un, tutah a kon khong ajep thei hidem, koima mo ahidem, tin lungdong tah in akihoulim un. Hichun Joseph in jong, khongai tadih uvo, polang khu ve u hite atin, aumnau bang hom kah a konin polang chu ave un ahile, khosung lailung tah a mi ahon a akisuhkhom u chu amun, amahon jong lungdong tah in mi akisuhkhom ho chu ave un ahile, miho chu khosung lailunga konin ahung kijot un, khosung noi langa ahung kijot suh un ahile, amahon jong khosung lailunga kona amaho umna lang sanga ahung kijot suh u amu un, aki u achan, kichatah in ahung hom kah a kona chun mi ahung kijot suh ho chu ave un ahile, mi ahung kijot suh ho lah a konin khong git ahin chan, khong agit git na chun khosung sah langa konin bel ahung kijep kit in, bel akijep toh kitoh in miho chun kal asep un, khosung noi langa ahung kijot suh un, miho chun alaiya pon banga kichun thilou ahin pu u amu chun amahon jong mitphe lelin kichatah pum le tijatah in ave un ahile, khosung lailunga kona mi ahona ahung kijot ho chu amaho umna kom ahin nai cheh cheh u chun, lhava in ahinkho a konin mihem ho chu mihing melpu a khatcha aum pon ahi. Hiche pettah chun khosung lailunga patna mi ahona ahung kijot hon pon bang kikhukhum thilou ahin pu u chu hui ahung nungin ahile, hui anun toh kitoh cheh in pon bang kikhukhum thilou chu pon chu huiyin ahin mutdoh in ahile, amutdoh doh a chun thilou ahin chon u chu koima dang ahipon, Kikim atahsa ahin chon u amu un, Lily chu akichat toh ahile, aumna a konin akinungtol in, thing khat chu ahin kichot pu in ahile, thing khat akichot pu pu ahin, aloi hon jong bang hom kah a kona polang avetna chu ve talouvin, Lily chu ale vet un ahile, Lily ale vet toh kitoh cheh un, alah uva Joel chun bang hom kah a konin polang chu aga le vet kit in ahile, ale vet kit toh kitoh cheh in, polanga khosung lailunga kona Kikim atahsa athilou ahin chon u mipi ho amu ho chu aumnau mun ana um tapon. Hichun Joel jong akichat toh ahile, apetpet na chun aloi ho jah in polanga khosung lailunga mipi ahona kijot ho chu aumnau mun in aum tapoi, tia kichatah a asei chun aloi hon jong ahung hom kah a konin polang chu ale vet un ahile, polanga chun mipi ahona amu nau chun ana um tapon ahi. Hiti chun kichatah a amaho jong insunga um laitah uva hin, insunga pat in thil nam ahin jah un, thil nam ajah jah uva hin, insunga pat in husa ahin jan, husa ajah jah un amahon jong husa ajah jah na lang chu ave un ahile, husa ajah nauva kona chun amaho tobang banga mi ahona atou chu amun, hiche chu amu mu un amaho jong khosung sah langa houin lang chu adel tau hite atin. Hiti chun aumnau muna konin polanga ajamdoh un, apen toh athoh un khosung sah langa ajam tauvin ahi. Hiti chun khosung sah lang aphah un, Joseph chu amasang pena pang ahi jeh in, amasang lang chu ave lele ahile, khosung sah langa in khat aphadom khat chu ahin mun, aman jong inleng chu adel paipai in, insunga chun alhai paipai ahile, anung nunga chun Lily le Joel jong ahung lhailut paipai lhon in, hichu amahon jong gal a kona chun Mimin ahung kile ding chu angah un ahile, Mimin jong khosung lailunga kona apen gate chu ahin jan, amahon jong kotna kona chun khosung lang chu ave un ahile, Mimin jong khosung lailunga ahung lhaitou chu amun. Hitia ahung lhaitou pet laitah in, Mimin anunga kona chun mihem tobang anung asan asan cheng khat anung nunga ahin del u chu amun, amahon jong Mimin chu asap toh athoh un, nanunga hung lhai chu koi ham, tin adong tauvin ahile, Mimin chun aloi hon asap git chu ajah lou banga chun apen toh athon, aloi ho umna lang sang chu thi del in ahin del thon. Hitia ahung lhai pet laitah hin, anunga hung lhaipa chun Mimin chu alhai khel paipai in, Mimin akhel lhah lhah hin, Mimin jong alhai bangin alhai in ahile, aloi dang ho chun Mimin masanga dingpa avet jing laiyin, Mimin jong amasanga dingpa umna phah phah ahin, amasanga dingpa jong asang cheh asang cheh in, Mimin jong amasanga dingpa amu lou bangin, amasanga dingpa akal kah noi chun alhailut in ahile, Mimin jong amasanga dingpa akeng le akeng kikah a alhailut lut na chun, Lily le Joel, Joseph chun Mimin chu amu pehpeh tapon, iti avet nauva avet vang a chun, Mimin la amu mong mong tapouvin, amahon jong Mimin amu lou phat un, kichatah in kot ale bon un, kot ale bon chou chou uva hin, Lily in jong, hilai a kona ijam doh diu katahsan tapoi. Upa pa in aseipeh na, in langa ikinungle u hile, hibanga hi boina itoh lou diu ahin. Tun upa pa thusei ingai lou jeh un, eiho jong hilai mun in ithi den diu ahitai, tin asei ta ahile, Joel le Joseph in jong adonbut lhon in, hilai mun a kona ajam doh ding lampi um inte. Tun i umnauva konin jam u hitin, lampi lang chu del tau hite, tin amaho jong insunga konin Joseph in jong kot ahon doh thun, polanga chun alhai doh paipai in, Lily in jong kot chu ahong paipai in, Joseph nunung a chun ajam ta ahile, Joel in jong aloi teni nung chu del ding atin, insunga kona jam doh ding ati laitah ahin, kot chu ahung le kibon in, Joel in jong kot chu ahon a jam doh ding atin, ahinla iti kot chu ana hon ding ati vang a chun, kot chu achonbuh hong mong mong tapon, kot akihon lou phat in, Joel jong insunga konin apeng in, Joseph, nei huhdoh lhon in, nei huhdoh lhon in, kakicha e, atin apen doh thun ahile, Joseph le Lily in jong Joel apen git ajah jah lhon in, lampi langa alhai pet lhon laitah in, Joseph in jong, khongai tadin, Joel hilou ham apeng a chu, atin Lily chu adong in ahile, Lily in jong, henge, kanununga chu ahung lhai ham kati le, iti insunga kona apen git akija thei hidem, igale vet ding ham, atin. Hichun Joseph in jong, henge, kot khu gahong hitin, insunga kona ama khu le puidoh na hite, atin, amani jong aum lhonna a konin akile lhon in, in lang chu anailut lhon in, in aphah phah lhon ahin, amanin jong kot chu le hon ding atin, insunga kona Joel apen git chu angai lhon in ahile, Joel apen git chu kot hon ding ati lhon laitah in athip chet tan ahi. Hichun Joseph in jong kot chu aga hong in ahile, ahon toh kitoh chet in, insunga Joel aumna a chun ana um tapon. Joel ana um talou phat in, Joseph in jong, Li, jam ta hite, atin, amani jong lampi langa chun athah in ajam kit lhon in, lampi phah phah lhon ahin, lampi langa chun alhai lhai lhon in ahile, ichan a alhai doh jou uva hin, khosunga patna lampi ajam lhonna a in, Joseph le Lily in jong ale hin phah lhon kit in ahile, Joseph in jong lampi lang chu adel paipai kit in, hitia ajam lhon jing lai hin Lily in jong, Joseph, ajouva ihung jam lhon na, khosung mama chu iphah kit hilou ham, tin adong ta ahile, Joseph in jong, henge, lhai phot phot kit hite, atin, amani jong athah a chun alhai lhai kit lhon in ahile, hitia alhai lhon a, ichan ham ajam doh lhon jou ahin, khosung sah langa lampi chun ale hung lhai lut kit lhon in ahi. Hichun Lily in jong, Joseph, jam jam da ta hite, iti jam lhon chong le hin, khosung hi avel vel a kihung phah kit thotho ding ahin, tun jam kit jong le hin, khosung mama a, ijamna mama a ahung lhai lut kit ding ahin, eini jong ithi teitei lhon ding ahitai, tin asei ta ahile, Joseph in jong, ipi hile, khatvei hile lhai kit phot phot hite, atin. Lily chun Joseph in hitia asei vang a chun atahsan mong mong tapon. Joseph in aha sei val jeh in, upai dang ma anei lhon lou jeh in, Lilin jong Joseph alhai le nungnung chun alhai in, Joseph nungnung in alhai lhon kit ta ahile, hitia alhai lhon a ichan a aphah lhon jouvin, khosung mama in ahung lhai lut kit lhon ta ahile, Lilin jong, kasei hitalou ham, iti jam lhon jongle hen, khosung mama a ile lhai lut kit lhon ding ahin, jam da ta hite ati ahile, Joseph in jong khosung sahlang ho chu ave le len, khosung sahlang a houin chu amu mu in, Le, houin kisa khut namu em? Houin a kon jam lut ta hite. Chuti ahilou le eini dinga hinna ding aum tapoi, tia asei chun, Lilin jong khosung sahlang chu aga ven ahile, khosung sahlang a mun jang khat a houin kisa, achunga cross kitung chu amun. Cross chu aven ahile, cross jong abung bu langa ale kitah chu amun, aman jong, Cross khu namu em? Abung bu langa ale kitah dan khu kavet le, houin sungin lut lhon jongle hen, houin sunga jong lhagao lang thotho ding ahin, ipi bol lhon jongle hen, khosunga kona ijamdoh na ding lampi aumpoi, tin asei ta ahile, Joseph in jong, alampi khat khat beh um ding ahi, che phot phot hite atin. Hichun amanin jong upai dang anei lhon lou phat in, houin lang chu adel tho lhon in, houin aphah phah lhon in, houin sunga alhai lut lhon in, houin sunga alhai lut lhon ahin, amanin jong houin sunga chu ave le le lhon ahile, houin sunga cross akitah jouse abon a chun abung bu langin ale kitah in ahi. Hiti a aum lhon pet laitah hin, bell ahung kivo ging in ahile, Joseph in jong, Bell akijep gin chu naja em? tin adong ta ahile, Lilin jong, Henge, i umna houin chunglang hilou ham, ati ta ahile, hiche pettah chun bell chu ahung kijep ging kit in, bell akijep ging kit ahin, khosung lailunga pat in khong akivoh gin le, aloi ho apen git ahin ja lhon tan. Hichun Lili le Joseph in jong aloi ho pen git chu angai lhon in, aloi ho apen git chu amelset val jeh in, Joseph le Lili in angai ngam lhon tapon ahi. Hiche pettah chun houin polanga konin kot chu ahung kichom in, kot akichop jou jouvin, aloipa JL chu akonin, Kolpa, kot hin hongin, kot hin hongin, tia thu kisei jahjah lhon in, Lilin jong kot chu hon le ding atin, ahinla Joseph in kot agahon ding ahe hena chun, kot chu ahong hih in, I loipa JL, a-o soh toh kilou poi. Phaten ngai masan atin, Lilin jong aloipa JL a-o soh chu angai kit in ahile, JL in, Kot hin hongin, tia khatvei asei chun, JL o toh kilou asan ahinla, thumvei channa a kot hin hongin, tia asei jahjah a chun, aloipa JL a-o soh toh kilou asa tapon, a-o chu alen dehduh in, api liplup in ahile, Lilin jong, Hiche vang hi kaloipa JL ahi tapoi, ti ahe hena chun, aumna a konin ale kinungtol in ahile, hiche pettah chun amitsi a kona aning khat langa vah in ahin sal dan a chun amun, aman jong amitsi a kona vah in ahin sal dan a amun lang chu aga ven ahile, cross khat kitung chu ahin mun, cross chu cross dang ho tobang ahipon, cross dang ho ngaina in jong neo jong aneo uvin, chule hiche cross lele chu atah lang in akitung in ahi. Lilin jong hiche chu amu mu chun, cross umna lang sang chu anailut in, cross chu akhut in aman in alan ahile, alah toh kitoh chet in, houin polanga kona JL o chu akona ajah jong athip chet tan. Chule houin chunglanga bell akijep gin jong athip chet tan ahi. Hichun Lilin jong Joseph koma chun, Joseph, nakhut khat langin ka cross choi hin tuh inlang, ken jong kakhut khat langa katuh koma, houin sunga kona ile jamdoh ding ahitai, tin asei tan ahile, Joseph in jong akhut khat langa chun Lily in cross achoina akhut lang chu atuh in, cross le akhut le akhut lhon chu atuh mat lhon in, amani jong houin kot chu aga hong lhon in ahile, khosung chu athip chet jingin ahi. Joseph le Lily jong amuna kon a chun khosung sah langa lampi lang chu anailut lhon in ahile, hitia lampi lang anailut lhon pet laitah ahin, Joseph in jong khosung lang chu aga ven ahile, khosung lailunga mi ahona adin chu amun, ahinla miho chu achat lo kiti koima aumpon ahi. Miho lah a chun mihem tobang lou, adung asan asan jeng adin chu amun. Joseph jong akichat toh ahile, akhut khat langa cross asip beh chu asim chah kit in, amani jong akhut khat lang gel a chun akituh tho lhon in, lampi lang chu adel tho lhon tan ahile, khosung akhel ding kon lhon ahin, akhut le akhut na akituh to lhon na a cross achoi lhon chu avah cheh avah cheh in, Joseph le Lily in jong cross chu ave lhon in ahile, avah chun aumna vel kom lah ho jouse asalvah jing lhon in ahi. Lily le Joseph in jong lampi lang chu adel tho lhon in, lampi a chun ajam jam lhon tan ahile, ajo jo nan ahung lang uva upa pa amu nau chu aphah lhon ahin, amanin jong upa pa umna koma in chu ave lhon in ahile, in kiti amu lhon tapon, chule upa pa umna a chun jong ana um tapon ahi. Hiti chun Lily le Joseph in jong gari umna lang sang adel lhon in, gari umna aphah lhon ahin, kho jong avah lha chip chip tan. Hichun amanin jong gari atol lhon in, Lily in jong cross akichoi lhon chu sakhao khat in aheng lut in, ahung kipatna aphah ding kon ahin, Lily in jong cross chu lahdoh ding atin, sakhao a kona lahdoh ding ati laitah a chun, sakhao a asimna in ana um tapon ahi. Hiche ni a pat na chun Lily le Joseph in jong a iti a hingsing Pathen tahsan lou le cross ana tahsan lou chun, room lhon a cross lim atah lhon in, a hinkho ana huhdoh lhon ahi jeh in, anoiya adilsu lhon jin, ana tao lhon jin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit na hite. Nabonun mangpha.